Ни вред, наносимый своему здоровью, ни общественное порицание их не остановило. По словам Абтиалудинова, родители этих молодых людей в один голос говорят, что не догадывались об увлечении своих детей. Однако это не снимает с них ответственности. ونقش قوم تي وتيعقيتاتش أتصل أحد إشابونا أقوان أقتير مسيدا غاز وطقوبو يشتغل دي قلبوي ويقعدون يح غلقلون نقش الخل ويتحجيم إذا عدا يحشي عن يدور شادرون كيشلين وعدين الدول حلقة شو خدنا مشكاحنا ويلا تحول يلقى البول تيتيبوس كاحنا دنيانا غريب مصانا غريب أبتيكي تريد واسمه أبتيكي أبتيكي لا تسلع حوالي نيروش دول دنيا تعقيد نيروش سيقعدون بول بيش بوي مسلمين تاع بول بيش بوي أنا بلوش بوي حقوش كل مسلم تعقيد نير هو غدنا إشكا يوغ دون ده هو يفرش كي يتسيقع هو حوصي هنا نعبو يتشان هو نعبو يتشان هنا يوغ شو مدر دون هالوليد تلساتنا هرناخ سيقعدون يوغ صوتر من حبايل بروين هو يتالشه وي أدمي متى خيتشي وجيب عدو يشوفتين دوبوي أدمي متى فتشو قيقم بي شدير أستاذ قيام رداش شدوزرش دون دهاش شدوزرش صوت بهاش نوعي قوم تعود ما يقطعش. О том, как ислам расценивает поведение этих людей, рассказывает муфтий республики. По его словам, верующим запрещено потреблять все, что вредит здоровью. كيف شور نعطي الأوزة من بوش شور حلا وقش عزب تدوليشي يوخش دعويش يميزك يا أيوش كيد مت دعويش سنخ ده سوچح. Употребление любых наркотических средств непременно приводит к деградации человека. Как рассказывают очевидцы, некоторые из этих молодых людей даже просили милостыню, чтобы достать деньги на очередную партию таблеток. Отныне по поручению главы республики создана специальная комиссия, члены которой займутся работой с так называемыми аптечными наркоманами. ومسلمين تعبوا بيرجو وفتشوا تدلون دول أمر شكله خردوش دو وفتشوا ما الله دون توب تواجه توب دعوش متى خدشوا دون ودوزنا دي هذا جو ونيسكوش برنا عبوا بيرجو Представители полиции и духовенства надеются, что эта встреча станет уроком для молодых людей и их родственников. Они призвали родителей чаще интересоваться тем, где находятся и чем занимаются их дети. В конце встречи все собравшиеся совершили тауба – религиозный обряд, предполагающий сознательное внутреннее раскаяние и сожаление о совершенном грехе. Элина Дадаева, Ахмед Джабраилов, Таймир Хаджиев. Новости.